Bonjour les amis. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réparer le Play Store lorsqu'il ne télécharge pas les mises à jour ou les applications. Bien, les amis, réparer cela est très simple. Repérez votre photo de profil en haut de l'écran. Ensuite, descendez tout en bas et cherchez l'option Paramètres. Ici, cherchez l'option qui dit Information puis allez dans Version du Play Store. Il vous suffit de cliquer sur Mettre à jour le Play Store. Après cela, je te recommande de redémarrer ton appareil et je suis sûre que tous tes problèmes seront résolus. J'espère que ces informations t'ont été très utiles. Dis-moi en commentaire comment cela s'est passé pour toi et n'oublie pas de t'abonner et d'activer la cloche.